Shwmae, Teleri Lewis ydw i, a rwy'n gweithio i'r tîm swyddog cyswllt ag ysgolion yn Brifysgol Aberystwyth, a dyma atebion i gwbl o gwestiynau am datganiadau personol. Os ydych chi'n gwneud cais am gwrs addysg uwch trwy UCAS, bydd angen i chi lunio datganiad personol yn rhan o'ch cais cyffredinol. Y datganiad yw eich cyfle i hyrwyddo chi. Dyma'ch cyfle i ddweud wy'r tiwtoriaid derbyn y brifysgolion amdano'ch chi. Eich rhesymau dros ymgeisio am y cyrsur ydych wedi'ch dewis a'r ffactorau sy'n gwneud chi'r ymgeisydd addas. Mae'r datganiad personol yn rhan allweddol o'ch cais, ond mi fydd tiwtoriaid derbyn yn edrych ar bethau fel eich graddau tebygol ac hefyd geirda gan eich ysgol neu'ch coleg. Dylech datganiad personol egluro pam eich bod eisiau astudio'r cwrs gan roi rhesymau penodol dros eich diddordeb yn y cwrs. Soniwch os ydych chi wedi mynychu unrhyw ysgol haf neu darlithoedd perthnasol. Dylwch gynnwys gwybodaeth am unrhyw swyddi perthnasol, lleoliad gwaith neu brofiad gwirfoddorol, yn enwedig os yw yn eich helpu i ddatblygu eich sgiliau a rhoi profiad na fyddech wedi cael ei dderbyn yn yr ysgol neu'r coleg. Os oes gennych chi gynllun gyrfaol ar gyfer y dyfodol, mae'n bwysig sôn am hyn yn eich datganiad personol. Os ydych chi'n gwneud cais ar gyfer gwahanol bygiau ar yr un ffurflen, bydd angen i chi esbonio'r penderfyniad yma yn glir, neu bydd sefydliadau'n teimlo nad ydych chi'n gallu gwneud penderfyniad ar gawnt eich dyfodol. Dechreuwch gyda braslun o'ch sgiliau, profiadau ac gobeithion ar gyfer y dyfodol. Meddyliwch am yr argraff rydych am greu. Sicrhewch chi fod yn ddiddorol ac yn llawn gwybodaeth defnyddiol. Y peth pwysig yw sicrhau bod chi'n cynnwys gwybodaeth amdano chi sydd yn berthnasol i'r cwrs rydych yn ymgeisio amdano. Cadwch yn syml, ond ceisiwch osgoi clichés a quotes. Ysgrifennwch yn glir a chryno gan gadw naws bositif.